buda Bulkan Isarog. Sa lugar nin Bicol, may duwang bulkan. An tig-iwalan, babayeng magayon. Manongod pa digdi, an daga buda kapangyarihan, na pareho nanggad ninda muya makaputan. Ang duwang ini pareho makosog. Bulkan Mayon asin Bulkan Isarog. Maski saro sainda habo magpadaog. Nagpapaumbasan kay Laura na madangog an saindang tingog. Ako si Isarog, ako makosog. Ang kusog kong ini, dai lamang kay Mayon. Muya ko mahiling kung siisay an samo ang uragon. Bako sana sa kalastahan, kundi sa puso ni Laura. Ang saiyang nasasakupan, sakong aagawon. Ako ang maghahade sa lugar nin Bulkanon. Kaya, digdi sa mga tawo ngunyan, ang maguromok sako, sakong pagdudusahan. Su mga tawo na nakadangog sa tinaram ni Isarog, pirilpison ta grabe ang takot. Sinda nag-iristoryahan, luhay-luhay. Makatakot gani si Hadeng Isarog. Kaya baga pinusta na ako sa sakong harong ta tibaad maputan na ako kan saiyang mga magulang na tauhan. Tinaram mo man nanggad, Isabel. Ako ngani, grabe man ang takot ko dyan sa satong hade. Amaki mo, maski ngayon, di nagpasta na sa iya namon pigpapatrabaho. Iyo, agom ko ngani, ano ko lang ganayan, kaya ang ganayan ni Isarog. Tigibong ori. Maray pa, mauwi na kita, ta garo dagit na naman si Hadeng Isarog. Nata, kaso aron man siya dai na lagi. Uy, tama na, ano. Pakahali kan mga tawo, si Hadeng Isarog nagtaram. Isidro, dumigdi ka! Magduman ka kay Mayon. Itaram mo, muya ko siyang makaulay. Iyo tabi, Hadeng Isidro. Pero ano man tabi ang bako nindong pag-urugan? Aw, naawot mo pa! Dumali ka na baya, ta baka muya ko pa akong manggod sa iyo. Iyo tabi, Hadeng Isidro. Sige, makakahali ka na. Dali-daling nagpaduman si Isidro ki Hadeng Mayon. Alagad, tigpugulan siyang maglaog kan soldados ni Mayon. Ano ang saimong tuyo? Siisay tighanap mo? Sain ka aning lugar? Ako hali sa Kahadean ni Hadeng Isarog. Siya may maabot na ipaabot ang taramon sa indong hade. Pwede ka na maglaog, alagad masabay ako pasiring saimo, pasiring kay Hadeng Mayon, ta murot may maraot kang gibohon. Sumunod ka sako. Habang paduman ni Hadeng Mayon si duwa, si Mayon kan si Laura nag-uurong. Ako si Mayon. Labi-labi ang pagkamoot ko saimo, Laura. Poon kan nahiling taka, ako nahulog na sa saimo. Gusto ko ang saimong natural na kagayonan, lalo na ang saimong kabotan. Dai ka na magtarataram kan mga hamot na tataramon, ta nahiling ko man an sakripisyo mo para mapaiyo ako. Muya taka man, muot ako saimo. Mabuot ka asin maray ka magpadara sa imong nasasakupan. Kaya ngani baga, sinibag ta ka na. Sinda nagugusal asin sakto man na nag-abot si Isidro buda sa soldados. Hadeng Mayon, ika po may bisita, hali siya sa lugar nin Isarog. Ano man daw ang murot ipataram ni Isarog? Muya ka daw tabi niya makaulay. Ano man daw ang samuyang pag-ooronan? Dai ko tabi aram, dai mo tabi sakong tinaram, Hadeng Mayon. Pakisabi sa iya, dai ko makikipaghilingan. Dai kong tiwala sa iya. Mas maray pa na tigna asikasuhon niya ang saiyang natad, ta ini mati na. Sige na, makakahali ka na. Iyo tabi, Hadeng Mayon. Uminuli na si Isidro sa saindang lugar, asin dangan tolos na tinaram sa mga sinabi ni Hadeng Mayon. Bukod pa digdi, tinaram niya man na saiyang naabotan na magkakugos si Mayon kan si Laura. Ano sabi mo? Nahiling mo sindang magkakugos? Ang sakong dugo nagsusuluwag sa kalungkutan. Hala, Isidro! Taraman mo ang satong mga soldados na madaguso kita sa lugar ni Mayon. Iyo tabi, Hadeng Isidro. Dali-daling tinaraman ni Isidro sa mga soldados. Kamo maghanda ta kita makikipag-ayutan sa mga tawo sa lugar ni Hadeng Mayon. Iyo, Isidro, ako may na tulo. Ngunyan na ngunyan. Magagamit ko maggera kan ang sakong kurag sa panahon. Mahalit na ngunyan ang hambog kan mga tauhan ni Hadeng Mayon. Humanda sinda sako. Nabaritaan kan kampo ni Mayon na pasiring na sainda ang grupo ni Isarog. Inapod ni Mayon sa saiyang kawal dangan nagtaram. Juan, lumigdi ka! Taraman mo ang sakuyang mga soldados na maghanda, ta paabot na ang grupo ni Isarog. Iyo tabi, Hadeng Mayon. Ipataram ni Hadeng Mayon na kita magharanda, ta pasiring na ang grupo ni Hadeng Isarog. Ako, pirmi man nakahanda, puro aldaw ang sakuyang pagsasanay, ta iyo na sakuyang gibo. Sinda sakuyang dadaogon. Galdan kung galdan, dai akong tig-urungan, haen ako sa barong ko na. Muya ko taon na makahuron ang sakuyang pamilya bago makilaban. Pero anong maginibo ko? Yaon ang mga kalaban. Arayutan kung arayutan! Sugod! Sugod! Nagkagaradan sa mga soldados, si Mayon, buda si Sarog na lang natada. Sa sobrang dagit ni Sarog, daog-daog niya sa laban si Mayon. Si Mayon natumba, asin saiya nakutang titigbason, pero nagdalagan si Laura para sanggaon an tigbas ni Sarog. Si Laura nagadan, pero bago siya nawaran ki hinangos, may tinaram siya ki Mayon. Padamahan ta si Mayon. Gagadan ta, Mayon. Inagaw mo sako si Laura. Ako ang saiyang sinimbag, bako ika. Ang daga, ang taong puro yaon sa imo, ang daga buda kapangyarihan. Igwa ka na. Dapat sakuya naman si Laura. Ako suka naman, dapat ka naman! Dai ka na magparahamog. Ako ang saiyang sinimbag. Dai ka na maginibo. Ang daga, kapangyarihan, lalo na si Laura, dapat nagdala ka sako. Ta ining mga bagay na ini, ibabalik ko man sa mga tawo. Papadabahon mo si Laura. Aram ko, dai man siya magiging maogma sa imo. Pagkagadan ni Laura, tolos nagluwas si Mayon para tawan hustisya sa nangyari ki Laura. Pagkagadan ni Laura, tolos nagluwas si Mayon para tawan hustisya sa nangyari ki Laura. Naglaban si Mayon ta si Sarog. Daogon ni Sarog ini sa iyang sinaksakang espada. Dai pa siya nakontento, ini sa iyang binubutan. Damong mundo ako ngunyan. Pero ang kamundohan kong ini, gagamiton ko para mas magkusog pa ang sakuyang pagkatawo. Pag naisipan ni Mayon sa pagkagadan ni Laura dahil ki Sarog, nakakamati giraray siyang dagit. Inangan ini ang rason kung nata nagtutuga, buda nagluluwas, ilaba o malayo ang Mayon. Pero si Sarog na iwani ang bulkan ng pamariisol, dai nagpapamati, kumbaga nawara na sa iyang kalayo asin napaduman si Mayon. Ini po ang istorya ng Bulkan Mayon, buda Bulkan Isarog.